Kardom, neli Run Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arju. Arlongpi ra kedam Deithor alangroi along small RCC bridge kehingnoji angring thetan asonlo. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency under Arlongpi ra kedam Deithor alangroi along small RCC bridge kehingnoji angring thetan anpinlo. Rong rup le pute mesen tovar do nangji lapen langroi le do le pute bridge kaselam ke akenangsot. Lason thakthaksi Arlongpi ra arong kedam anatthu ke council tax gate pen Arlongpi ra kedam atovar Deithor alangroi dokok labangso along small RCC bridge EM Richard Tokbi pen small RCC bridge selam piponlo. Sitame non abangke kora amokha inglem ponlaplo lapen angbong chitim along ta ingdurjotlo. Anpen ke non abangke nangpi pulote pathe muchot le nangpinoi, ambulance ihum damdor chit anke nangji lapen tovar ta sand gravel nangthok asonte mesenji. Nelitum arong ke entry tax gate pen 1 kilometer anvetlo, lasi local MAC anparta education EM Richard Tokbi aphan ta choningri ponlo lapen pachini ponlo. Jongsi labangso small RCC bridge nangselam piponpe pulote vote jokji lapen ke kedam kevang atovar sand gravel nangthokthe pulote vote jokji puta Arlongpi ra arong arat atum pen ningje pon renti. Nelitum keso kachepon ahut ke juja e pensi chepon nangnanglo, lasi RCC bridge abang ambulance damdor chit an nangpivek tha pusi kachiningri pedopon renti. News Desk Report, Karbi Anglong News. আদিবাসী, কাৰ্বি, নেপালী তিনি জাতি আমি মানুহ আছো ইয়াত। কিন্তু আমি ইমান বছৰ পৰা ইয়াত থকা মানুহ, নতুন অহা মানুহ নহয় আমি। কিন্তু আজিলৈকে আমাৰ ইয়াত ইমান ৰাস্তা আৰু দলঙৰ কাৰণে ইমান দিগদাৰ। আমাৰ ল'ৰা ছোৱালী কিমান কষ্ট পাইছে স্কুল যাবলৈ। কিবা আমাৰ বেমাৰ আজাৰ হ'লে মানে আমি জুলুঙাত বুকি ল'ৰা ছোৱালী লৈ যাব লাগে বা ডাঙৰ মানুহৰ জুলুঙাত বুকি ল'ব লাগে। বেমাৰ হ'লে মানে ডেলিভাৰী হ'লেও আমি জুলুঙাত বুকিয়ে লৈছোঁ। কিমান আমি এনেকুৱা ফটো মাৰি পঠালোঁ, কিন্তু আজিলৈকে আমাক ঘূৰি নাচালে চৰকাৰে। এইটো কি কাৰণে এনেকুৱা হৈছে? আমিতো ইমান ভোটাৰ দিয়া মানুহ হয়, হা? আজি ৰাস্তাৰ কাৰণে কেইবাৰ ক'লোঁ, আৰু যেতিয়া ভোট বিচাৰিবলৈ আহিব, তেতিয়া কয়, "আপোনালোকক এই বছৰ দিম, ৰাস্তা পাব, চিয়ৰ পাব, চিন্তা কৰিব নালাগে।" কিন্তু আজিলৈকে হেৰি ৰাস্তা নাই। দলঙৰ কথা ক'লেও ক'ব যে, "চিয়ৰ পাব দলং, আপোনালোকে চিন্তা কৰিব নালাগে, আমাক ভোট দিয়ক।" আমিতো য'ত যোনে আহিছে, আমি কৈছোঁ, কিন্তু আমি এতিয়া বিজেপি চৰকাৰ, আমি যেতিয়াৰ পৰা উঠিছে, তেতিয়াৰ পৰাই আমি তাক লগতে আছোঁ, হা। কিন্তু আমাক আশা দেখাই দেখাই আজিলৈকে ন ৰাস্তা নে দলং। এতিয়া আমাৰ ল'ৰা ছোৱালী পাৰ হ'ব কিমান কষ্ট। আমি ডাঙৰ মানুহে হাতত ধৰি ধৰি লৈ স্কুল এই আধা ৰাস্তাত লৈ থ'ব লাগে। আমাৰ টাউনৰ পৰানো কিমান ভিতৰৰ ৰাস্তাটো আৰু কিমাননো ডাঙৰ আছে এই ৰাস্তাটোতো, বেছি ডাঙৰ নাই নহয়। ইমানটো যদি আমাক চাই চৰকাৰে চাব নোৱাৰে, তেতিয়াহ'লে কি হ'ব? ইমান ভিতৰ ভিতৰ ৰাস্তা পদূলি দিছে, কিন্তু আমাক ইয়াত নাই দিয়া। কেনেকে দিম? যোনে দিব আমি তাকে দিব লাগে। এতিয়া নিদিয়ে, আমি কি কৰিম? এতিয়া আমিতো দিব বুলি ইমান আশা কৰি কৰি আজিলৈকে ইমান বছৰ হৈ গ'ল, দিম বুলি ক'ব, সিহঁতি নেৰে। আমিও আশা কৰি আছোঁ, পাম নেকি, পাম নেকি বুলি, কিন্তু আজিলৈকে নাই, পাবলৈ নাই, আজিলৈকে পোৱা নাই। আৰু আমাৰ স্কুলতে, ইয়াতো স্কুলতে ছাৰ সিহঁতি আহে, কিমান কষ্টত আহে সিহঁতিও ছাৰ স্কুলত পঢ়াবলৈ। আৰু আমাৰ আলহী দুলহী য'ৰ ত'ৰ পৰা আহে নহয়, কয়, "কি হ'ল ইমান আপোনালোকৰ বোলে ইমান ওচৰতে ৰাস্তা নাই, একো নাই, ইমান ভিতৰ ৰাস্তাও নহয়, ইমান ভিতৰ ভিতৰ ৰাস্তা দিছে আপোনালোকক, ইয়াত ওচৰত ৰাস্তা দিয়া নাই, কি হ'ল আপোনালোকে নিবিচাৰে নেকি?" কিমান কিমান ভিতৰত মানুহে ৰাস্তা পদূলি, এই চাপৰি চাইডত কিমান কিমান ভিতৰত ৰাস্তা পাইছে, আপোনালোকে কেলে নাপায়, কেলে নিবিচাৰে, এনেকুৱা কয়। আমিতো কিমান বিচাৰি বিচাৰি বিচাৰিও আমাৰ মানে একদম ক'বলৈ নাই আৰু। হা, আমি বিচাৰিয়ে আছোঁ। দিম বুলিও কয়, নিদিওঁ বুলিও নকয়, কিন্তু দিম কয়, কিন্তু আজিলৈকে নিদিয়ে সিহঁতি, দিয়াই নাই। এতিয়া দলংটো ভাঙিবলৈ হৈ গ'ল। আমি এতিয়া ল'ৰা ছোৱালী স্কুল পঠিয়াব হ'লে মানে ভয় লাগে। কেলে ভয় লাগে? দলংটো আধা পৰি আছে নহয়, পিছত আমি ঘৰত থাকি ল'ৰা ছোৱালী এৰি দিম, পিছত তাতে কিবা হৈ যাব নেকি, এইটো আমাক ভয় আছে নহয়। সেইটো দায়িত্ব কোনে ল'ব? তেতিয়া দায়িত্ব লোৱাটো মানুহ নাই নহয়। চৰকাৰে ল'ব জানো এইটো দায়িত্ব? নলয়। কিন্তু কাৰ লোকচান হ'ব? আমাৰে হ'ব। সেইটো কাৰণে আমি এই ঘৰৰ গোটেই কাম বন কৰি, আমি হাজিৰা কৰা মানুহ হয়, হাজিৰা কৰি খোৱা মানুহ হয়। কিন্তু আমি ল'ৰা ছোৱালী লৈ আকৌ পাৰ কৰি আহিম। আকৌ আহিলে সেই সিপাৰৰ পৰা মাতিব, "আমি আহিলোঁ" বুলি। এইটো দলংটো এনেকুৱা হৈ আছে। এতিয়া আমি হাট বজাৰ কৰিবলৈ গ'লেও খুব ভয়। একদম ধৰা ধৰিকে পাৰ হ'ব লাগে, এনেকুৱা হৈ আছে। কষ্ট, এনেকুৱা শাৰী উঠাই যাব লাগে। মানুহ দেখিলে কি ক'ব? বেলেগ মানুহ হাঁহে আমাৰ ইয়াত, কিন্তু হাঁহিলে কি কৰিম? আমাৰ দুখ আমিহে জানো, কিন্তু চৰকাৰে আমাৰ দুখটো বুজি পোৱা নাই। হা? আমাৰ দুখ বুজি পোৱা নাই। কিন্তু আমি চৰকাৰক, আমিয়ে তাক চৰকাৰ কৰিলোঁ, কিন্তু সি আমাক ঘূৰি নাচালে। হা? সি আমাক ঘূৰি চাব লাগিছিলে। কিমান কষ্ট হৈ আছে আলংপিৰাত। আহে নহয়, এইটো ৰাস্তাৰ পৰাতো দেখি পায় নহয়। কিন্তু এই ৰাস্তাটো এনেকুৱা আছে, কিন্তু সিহঁতিতো আমাৰে মানুহ, আমিয়ে সিহঁতক দি, ভোট দি সিহঁতক ডাঙৰ মানুহ কৰিছোঁ, হয় নহয়? কিন্তু আমাক কেলে নাচায়? আমাক বহুত বেয়া লাগিছে। কিন্তু আমি যে অনুৰোধ কৰিছোঁ, এইবাৰ আমাক ৰাস্তা দলং দিলে আমি খুব ভাল পাম। কিন্তু আমাক এইবাৰ ৰাস্তা আৰু দলং দিলেহে আমিও সেইটো চৰকাৰৰ লগতে আমি যোগদান হৈ থাকিম। আমি আৰু নিদিওঁ, ভোটে নিদিওঁ, আমি এনেকুৱাই থাকিম। নিদিওঁৱেই। দিম দিম বুলি আশাই দি থাকিব, দি থাকিব, আমিও দি আছোঁ সবেজন, কিন্তু আমাক আশাই দি আছে, আশাটো আমাৰতো পূৰা কৰি দিয়া নাই নহয়। এতিয়া কিমান আমি হেৰি কৰি থাকিম? হা, মোৰ নাম গংগা চেত্ৰী। Nohor Sola Rongbong Terang ME School a kitchen room habit ingnar tongkangrai. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Chokihola Nohor Sola Rongbong Terang ME School kitun kedang ahem mate kitchen room patuve porphai throksi apor malom habit ingnar jonthom bang amat tongkangrai. Bangso kitchen room along midday meal osomar atum aphan kepachonangji ason mate sanghan, dali, jangthu phule mate kitun kedang a material ason do-an ta phangno tekang-etlo. Lapen arpong inghap do-an ta hingno laplo Nilip Education Board Chairman George Rongpi pen chenglok Nilip MAC Pobitro Rongpi, Education Department KAAC Education EM Richard Tokbi, Team Karbi Anglong Forest Department pen chenglok bangso adim along nanghumri pen kerap serakji aphan Nohor Sola Rongbong Terang ME School a headmaster, teaching staff, cook, SMC atum pen kachiningri pedopon. Nilip pen Philip Tisso, Karbi Anglong News. মই স্কুলৰ প্ৰধান শিক্ষক, মই ভৱানী বল্লভ গোস্বামী। যোৱাকালি আমাৰ ঠিক সন্ধিয়া 7মান বজাত এই ৰিজাৰ্ভৰ পৰা দুটা হাতী আহি আমাৰ কিটচেনটো সম্পূৰ্ণৰূপে ভাঙি পেলালে। এতিয়া আমাৰ বহুতখিনি বস্তু লোকচান হৈছে, ইউটেনচিলো ভালেমানখিনি আমাৰ যিমানখিনি আছিলে প্ৰায় ভাগি গৈছে। এতিয়া আমাৰ বহুত সমস্যা হৈছে। আপোনালোকৰ যোগেদি আমি বিভাগীয় কৰ্তৃপক্ষক জনাওঁ, অনতি পলমে যাতে আমাৰ ল'ৰা ছোৱালীখিনিক আমি আকৌ mid day meal খুৱাব পৰাকৈ আমাৰ কিটচেনটো যাতে সোনকালে বনাই দিয়ে। অ' ছাৰ, ডিপাৰ্টমেণ্ট কাৰণে অনুৰোধ কৰিবলৈ আছে। ডিপাৰ্টমেণ্ট ফালে মই অলৰেডি ইনফৰমেশ্যন কৰিছোঁ। তেওঁলোকেও ইনস্পেকশ্যন কৰিমহি বুলি কৈছে। আহিছে নে নাই জেগাতে? ইয়াত অহা নাই এতিয়ালৈ। অহা নাই ন? খবৰ দিছে, ডিফুৰ পৰা অহাটো টাইম লাগিবতো। আৰু BMC sir ফালেও খবৰ কৰিছোঁ, মই কালিয়ে খবৰ কৰিলোঁ। ক্লাষ্টাৰটো খবৰ কৰিলোঁ, চবফালে খবৰ কৰিলোঁ। ছাৰ, হাতী অহাটো প্ৰথম আহিছে নে, নে সদায় আহি থাকে? নাই, সদায় নাহে। আগতে একবাৰ আহিছিলে, আহিছিলে যদিও এইটো চাইডেদি ফেঞ্চিং ভাঙি ইফালেদি পাৰ হৈ গুচি গ'ল। তেতিয়া আমাৰ একো অনিষ্ট কৰা নাই, মানুহবিলাকে অলপ গম পালে মানে খেদিলে। কিন্তু কালি আহোঁতে মানে ওচৰৰ মানুহবিলাকো কোনো ওচৰত নাছিলে, চব বাহিৰতে আছিলে। অহাটো ঘৰত অলপ দেৰি হয় মানুহবিলাক। আহি পেলাইহে পাইছে যে হাতী ঘৰ ভাঙি দিছে, কিটচেন ভাঙিছে। তেতিয়া মানুহবিলাকে খেদিছে আৰু। ছাৰ, এইটো স্কুলটো ফৰেষ্ট ৰিজাৰ্ভৰ পৰা কিমান দূৰমান হ'ব এইটো? ফৰেষ্ট ৰিজাৰ্ভৰ পৰা বেছি দূৰ নহয়, নিয়াৰ 1 কিলোমিটাৰ। 1 কিলোমিটাৰ। 1 কিলোমিটাৰ, বিজুলী ফৰেষ্টৰ পৰা। Sir, Nilip Education Board Chairman George Rongpi information পাইছে নে? আমি BMC ফালে ইনফৰমেশ্যন কৰিলোঁ, BMC সকলোকে ইনফৰমেশ্যন দি থৈছে। আৰু লোকেল MAC পবিত্ৰ কাৰণে? খবৰ দিম বুলি কৈছে BMC ছাৰে। সকলোকে জনাই দিম বুলি ক'লে। ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্ট কেইটা আহিছে? অহা নাই এতিয়ালৈকে। এতিয়ালৈকে অহা নাই। ইনফৰমেশ্যন দিছে দিয়া নাই? হৈছে। ইনফৰমেশ্যনটো অলপ লেট হ'ল, আমি আহি পেলাইহে দিছোঁহি। আৰু তেওঁলোকৰ কণ্টেক্ট নাম্বাৰো নাছিলে আমাৰ লগত। এতিয়া আমাৰ ভাইচ প্ৰেচিডেণ্ট মংগল সিং টকবীয়ে তেওঁ গৈ ইনফৰমেশ্যন কৰিলে তেওঁলোকক, কিন্তু এতিয়ালৈকে আহি পোৱা নাই। ইনফৰমেশ্যনটো দিয়া হৈ গ'ল? ইনফৰমেশ্যন দিছে। West Karbi Anglong Chamber of Commerce atum hithi kepangthir ajaimek kedengpon. West Karbi Anglong Chamber of Commerce atum pen Abana Committee dissolve ponsi Jakhong achiklo niphai 11 arni body reshuffle padopon thulo. Laso along kadokave committee kedo-an atum pen chingki chingvaipet chedon sar pen On Teron aphansi puthot akimi chairman pekpon thu pen akimi committee sengpon thulo. Bangso akimi committee sengpondet pen kechengsi West Karbi Anglong Chamber of Commerce atum pen kedengpon asai lake hithi kepangthir asai si dengponlo. Hithi kepangthir asai dengpon lake Borthol ahithi lapen Satgaon ahithi along la Longni ahithi alongsi kadokave West Karbi Anglong Chamber of Commerce Committee atum pen klemponlo. Bangso kepangthir ajaimek along West Karbi Anglong Chamber of Commerce Chairman On Teron, Vice Chairman Augustine Ronghang, General Secretary Harsing Rongpi, Assistant Secretary Chisong Engleng, Treasurer Babu Timung, Borthol Bazar Committee President Joydhon Bey, General Secretary Nobin Chandra Boro, Satgaon Bazar Committee President Rensing Bey, General Secretary Bidya Sing Ronghang lapen kaprek committee members atum chetongdun. Bangso kepangthirpon asai along adap porphai throksi apor pen Borthol Bazar Committee amaiphu lapen kongchunbang atum aphan archuponsi hithi along kepangthir asai klemponlo. Borthol ahithi along kepangthir asai kedengpon thekpon Borthol Bazar Committee amaiphu atum pen tame kachoro alamthe pajirdun. Borthol ahithi along kepangthir asai klempondet pen aphi puthot porphai 11 apor pen Satgaon ahithi along damthulo. Hadak dam pen Satgaon Bazar Committee atum aphan archuponthulo. Laso aphi hithi arlo keter kedo-an West Karbi Anglong Chamber of Commerce Committee atum pen pangthirponlo. La kepangthirbom ahut kulat kedo-an atum aphan tame kachepangthir-et pen kedoverji aphan than pare tekang athe hithi arlo kachingthur nangji pulo tangte aphrangsi ke kachepangthir pensi kepaphrang nangji pusi than tekanglo. Borthol pen Priyanka Balmiki, Karbi Anglong News. Pini tarik 11 August achiklo West Karbi Anglong Chamber and Commerce ahin pen pini labangso awareness program mate pini hithi laso kepangthir asai kedeng alanglitum aphan ilitum Satgaon Bazar Committee pen West Karbi Anglong Chambers and Commerce atum aphan Satgaon Bazar Committee ahin pen ilitum a-team pen master atum aphan choro parpiklo, lapuson asai angdeng ladak rat do-an aphan labangso mesen nangthek labangso paklang mate laso kepangthir asai deng thek apot. Lapen pini Satgaon Bazar Committee ahin pen mate labangso along rako kacherap rapet Chambers and Commerce pu ahin pen sitame ilitum choningri ingtungje Satgaon ahithi along kulat kedo, business keklem atum, dukani atum pen danglok, kadokave akibi kithi a-business keklem atum pen danglok, mena mena dokan along arnivang ta chepangthir-etji aphan mate alanglitum adokan along dustbin chibi pen aketer ake-er ahormu along ding kepangsongvet pen puthot Bazar Committee pen sitame nelitum keter ke-er ahormu ha angtan kevar damji aphan mate ha bidan kevar damji aphan nelitum joikeji pusi nelitum pini Satgaon kedo akulat do-an mate business keklem do-an atum aphan tame nelitum Satgaon Bazar Committee lapen West Karbi Anglong Commerce and Chamber ahin pen tame nelitum alangtum aphan choningripo. Aphrang kedamtang lason kaprek a-organization atum ladak Satgaon hithi kepangthir lason kevang theklong ma nanglitum pen? Pini kaprek organization atum ke ladak pini Satgaon ahithi along kepangthir nangji pu asai abang badu ta kamatha avelang. Puvoiphit tame nelitum Satgaon Bazar Committee ahin pen ke kedamtang ta nelitum pangthirponlo, seta ko-an pen pangthirpon tame kele-o-e ta dokok tahai, ba dokoklo, lasi ako non la Chamber and Commerce pen ahin tame puthot alanglitum ta nelitum aphan nangcherap nangitodun pen puthot alanglitum aphan klem me dam me lapen kurvangthu pajirlo. Adarsha Vidyalaya Rongmongve School along Karbi Lo Charli Asong KSA atum pen kahumri dam. Lakha 17 Socheng Dhenta constituency keparlo Adarsha Vidyalaya Rongmongve School along non puta class 7 lapen class 8 angdeng atum aphan books ipak ta kavedet ajok osomar atum mesen lo charli along pamemedet ajok Karbi Lo Charli Asong atum pen kahumri dam. Bangso asai KSA Rongagora Branch amaiphu Harmony Pator lapen KSA Rongmongve Head Branch Dhorom Sing Bey atum japonsi school along an humri damlo. Pirthe ajat akrong le paprangdunji sitame lo mate education ahin ke paprangdun akenangsot bonsitame non akimi central pen kekim kerangpon Rongmongve Adarsha Vidyalaya School ke thangnat ta kemesen asai thekpon longle. Kethekpon longji kalisi class 7 lapen class 8 angdeng atum aphan books anta longponpelang lapen current lang haihui avarsai anta avepinlang lapen school boarding kepatangtesi ongdung kethekpon longlo. Bangso ajok Karbi Lo Charli Asong KSA lapen rong arat atum anparta osomar api apo atum bangso avarsai kavedet asai an prapjin pen varsai piserak nangji lapen boarding patangvek nangji pusi kachiningri padoponthu. Tangte bangso alamthe aputhak angton pen arjupon sinang. Rongmongve pen Jonasing Tisso, Karbi Anglong News. Aphrangsi nanglitum media korte atum aphan nelitum Rongagora KSA branch lapen Rongmongve KSA head branch pen nanglitum aphan akiro piparpiklo, dak nelitum nangchopha pen nanglitum kevang apot. Lasi pini nelitum Rongagora KSA branch lapen Rongmongve KSA branch nelitum chingrumpet pen dak kevang nangkok atheke lapulo, kedamtang nelitum 2-3 months aphrang lo, nelitum aphan parents pen nelitum aphan complain nangle, ladak a-guardian atum pen. Lasi ladak class 8 lapen class 7 atum aphan kecharli ipak ta kitap avelang. Lasi laso a-complain ajoksi nelitum dak vanglo, dak vang pen nelitum theklonglo, ahoklo, a-osomar atum kitap thangta ave, kecharli aphan thangta ave. Ladak alanglitum buhi pakpak long pen la teacher atum kethan hala chetong chotchot, hala charli chek chotchot. Hem ke lahai osomar thang kecharli pini aphan avelo. Lasi nelitum KSA pen nelitum Karbi Anglong Autonomous Council lapen local MAC lapen dak education in charge Richard sir alangliphan, alanglitum aphan nelitum KSA hoi pen chiningrilo. Lasi alanglitum ardi chendun nangji lapen nelitum alanglitum aphan sodak pen pachinilo. Alanglitum ladak school along haladak arpu kedo atum an dak vang pen alanglitum nangchelang nangji lapen nelitum si ako chiningri thuji, ladak school building ketangte dopik nanglitum theklongji. Lapu ta theklonglo, hapu ta dopiklang, dak ketangte lapen dak facilities ave. Osomar atum kejun alang, mesen alang ave, lapen ladak me gorom din ahut nanglitum ta theklonglo, non loma a-weather ke arni keso, hectic hectic, ladak school along me ave, fan ave, lapu te kecharli alanglitum osomar atum kosto pikpik. Lasi nelitum prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan chiningrilo, nelitum Karbi Lo Charli Asong pen, lasi prapjin pen alanglitum initiative enpo pusi nelitum chiningri padikring. Duar Amla VDC Chairman Dhonsing Kro, Mondol President Khorsing Bey pen lang-ok osomar keronpon. Nijang Karbi Anglong lakhai isi Duar Amla constituency arlo Bhoksong Soil IB along Duar Amla polling station 35 atum aphan lang-ok osomar keronpon. Bangso lang-ok keronpon lake sorkar ahin pen rong rup kepachingthurpo kamatha pen ajok sorkar pen ason ason akerap kipi kepajirponlo. Lasonsi lang-ok kepangreng pen ta isi kemesen asai pu mathaponsi KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, Fishery Department in-charge Madhuram Lekthe lapen lakhai isi Duar Amla constituency local MAC mate EM Prabhat Chandra Taro alanglitum pen havar arat mate fishery kedo atum aphan akejoi pen lang-ok osomar ronponlo. Bangso ok osomar keronpon asai along Duar Amla VDC Chairman Dhonsing Kro, Duar Amla Mondol President Khorsing Bey pen kedanglok Mondol Committee klembangphu lapen polling station 35 atum cherap chetodunsi ingsamjin pen ok osomar keron asai pejutpon. Vothatlangso pen Khoya Tisso, Karbi Anglong News. Ta pini ladak nelitum Duar Amla along Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir pingkhat ateng pen lapen dak Fishery Department EM Madhuram Lekthe akehai lapen dak nelitum Duar Amla local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM sir Prabhat Chandra Taro akehai alangli nangpingkhat ateng pen pini ladak nelitum Duar Amla along fishery kedo atum aphan mate nelitum Duar Amla along 35 polling station do, lasi nelitum pini dak Fishery Department pen nangkeron laso ok aso mate ok apuna nelitum dak booth committee along ronpon-iklo. Lapen laso ok apuna pen nelitum la fishery along fishery kedo atum mate fishery sai angdeng keklem katiki atum alap padonang mate ale padonang. Laso ale pen alangtum kachingthurji aphan laso avarsai government pen kedengpon. Lasi nelitum pini laso angdeng nelitum ahin pen ronponlo. Lasi nelitum Duar Amla pen kachoro CEM sir lapen ke Fishery Department Madhuram Lekthe EM sir lapen dak Duar Amla MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM sir alangtum aphan choro pon-iklo. Ansose nelitum dak Duar Amla arat do, la fishery keklem abangphu atum ansose ale padonang pu kamatha thek apot. Lasi pini lapu-an si neli lam kangton. Lata enik dano. To, tangte kardom. Oh, nanglitum pini bangso nelitum la Duar Amla angkang along la ok aso mate ok apuna keron pon bangso ajai mek along nangtum nangpilidun thek apot nangtum aphan akechengsi chorolo. Laso bangso pini nelitum bangso la ok asomar keron pon abangke nelitum kechengsi abangke nelitum Karbi Anglong Autonomous Council along CEM Doctor Tuliram sir alangliphan ahin pen sitame nelitum Duar Amla arat aphan lapen Duar Amla arat aphan kachingthur la ok fishery kedo atum aphan, kedo atum aphan la ok aso kejok pen ansi non ke kevangji aphrang an sitame alanglitum kapachingthurji aphan kabor-i pen ajok lasi kechengsi nelitum Duar Amla la along 25 local committee pen chenglok nelitum mondol committee, VDC, che kadokave arat pen nelitum kadokave pen nelitum Doctor Tuliram sir, CEM sir aphan kechengsi kardom pilo lapen thu Fishery Department EM sir Mudiram Lekthe alangliphan sitame nelitum ahin pen choro ponlo lapen thu nelitum dak pini bangso ok aso keron bangso ajai mek along nelitum pini kereng pon abang lason helo. EM sir amethang mata tang chedodunji pulo tebon sitame alangli thedung akam dokok amatsi diphu along dokoklo. Tebon sitame nanglitum VDC chairman pen danglok nangtum local committee pen danglok nangtum ron pon pu bana pangkhat pon atengsi nelitum bangso pini ladak Soil IB along abang nelitum bangso ok asomar abang nelitum ron ponlo.